Di sebuah rawa sunyi, Totok si katak hijau melompat-lompat mencari jangkrik. Tapi malam ini, agak aneh. Rawa terlalu tenang. Wurebek, bek, bek. Totok berhenti. Dari lumpur, muncul suara aneh yang tak pernah ia dengar sebelumnya. Totok menoleh. Di balik semak, berdiri seekor katak, tapi warnanya hitam legam. Matanya menyala biru. Totok panik dan melompat kabur, lalu blub. Ia terpeleset dan jatuh ke lumpur. Hihihi, aku cuma mau berteman. Ternyata si katak hitam tertawa geli melihat Totok terpeleset. Aku hantu rawa, kata katak hitam. Tapi aku cuma muncul saat katak kesepian. Totok mengedip. Kok serem tapi lucu. Akhirnya mereka main lompat bareng. Totok senang punya teman baru, walau temannya agak mengerikan. Sejak malam itu, rawa tak pernah sepi lagi. Tapi kalau kamu dengar suara wrebek bek bek di malam hari, hati-hati. Itu mungkin katak hitam mau main.